chiquito. Mamá, ¿por qué me trajiste para acá? Hijo, te traje aquí a la ciudad de La Serena, a la duodécima región, porque te traje a conocer tu padre. ¿De verdad? ¡Sí! Gracias. Hijo, te traje a conocer tu padre, porque quería contarte también que a ti, yo te hice en el faro. De hecho, a mí cuando me estaba culeando el faro, la gente me cantaba ese farol, lo alumbra ese farol. Y era porque estaba lleno de mierda. Mamá. Te traje a conocer tu padre. Ah, lo vas a conocer. Estoy tan feliz. Hijo, mamá. Él está en la playa, así que. ¡Vamos, Carlos! ¡Acompáñame! Opsu te atrapa. La mejor discoteca de la cuarta región. Hijo, te traje aquí. A esta ciudad tan linda. Hijo, te traje aquí de mar lindo para mostrarte a tu padre. Puta, estoy tan feliz, mamá. ¿Tuviste la bomba de benzina? Sí. Pasamos recién. Ahí te parí. En un baño. Hijo, cierra los ojos. ¿Quieres conocer a tu padre? Sí, mamá, hace mucho tiempo que vengo viendo esto. Cierra tus ojos. Espérate. Hijo, aquí está tu padre. Hijo, tu padre se murió hace 30 años. Pero mamá, te lo dije. Lo siento, carreteando. ¡Lárgate! Tu padre se murió hace 30 años. Tengo 16. Hijo, tengo un poco de respeto en el día de la madre. Da lo mismo, es tu padre igual. Hijo, y su sueño, como él fue un gran pescador. De hecho, él me conoció a mí limpiando pescado, vendiendo ceviche de lenguado y pulpo. De hecho, hijo, ¿sientes ese sonido? Sí, mamá. Creo que mi padre me llama. ¿Ah? Me grita. ¡Ariel, vuelve! ¡Ella! El sueño de tu padre era volver al mar. Y lo vamos a hacer los dos juntos. No, mamá. Sí, hijo. Fotos para el verano. Fotos para el verano. ¿Qué tal? Fotos para el verano. No, mi amor. No queremos nada. No queremos nada. Estoy en un momento de funeral. Estoy en un momento de reconciliación con mi marido. ¡Lárgate! Hijo, vamos a acompañarme al mar. Tiremos las cenizas de mamá. Por eso no es mi papá, mamá. Espérate, hijo, un poco de respeto por este hombre. Tú no me respetas, hijo, ni en el día de tu madre. ¡Cállate! Mamá, pero esto no es ceniza. Mamá. Hijo, me equivoqué de ánfora. Perdimos 50 mil. Perdimos 50 mil pesos. Ay, cuento, hijo de puta, donde estés en el aire. Cálmate, mamá, cálmate. Perdimos 50 mil pesos. Te das cuenta, me equivoqué de ánfora. ¿Qué voy a hacer ahora? No tengo. Es tu culpa, cabra de mierda.